Wij kijken weer bij ons investigation board wat ons volgende plan wordt. Wij hebben namelijk geen contracten meer, maar er staat wel new contract available. En hier moeten wij nog naartoe. Speak to Tabid at the bureau. Hier zijn we nog niet helemaal. Speak to an old friend. Die hebben we ook nog, ja. Ja. Laten we eerst naar Tabid gaan. Abathia Bureau. Ja, dat is maar 400 meter. Dus dat is te overzien. Hier is een handelaar. Wacht, misschien kan ik nog fast travelen zelfs naar Abathia Bureau. Ja, dat kan zeker. Hoppa. Dan hoef ik niet door die stadsmuur heen. Daar is ook een kist. Dat zal maar wel. Hier is de bureau waar wij naartoe moeten. Dit is allemaal makkelijke doorgang. En dan gaan ze ons hier bij het bureau vertellen, Tabid, wat hier het vervolgplan is. Hij is daarboven. Hij staat op het dak. Ah. Hij is niet in het bureau, maar hij is bij het dak. Basim! I knew it was you. You are not the only one with eyes that see afar. So, Tabid, you have filled the streets with eyes and spies. Such is the life of a Rafiq. Without my knowledge, where would we be? Knowledge Hij is een is wijze man. a weapon. It can be used for good or ill. And the Order is using it for ill indeed. What have you learned? Rot runs deep through the House of Wisdom. They are using some ancient book, hoping to build a We hebben wicked inderdaad device. best wel wat geleerd in de House of We have heard Wisdom. rumors House of of this Wisdom. blasphemous contraption. They call it their great work. The Order is experimenting on people. Lethally. Ja. I have stopped them for now. But someone called El Rabisu is running things at the House of Wisdom. El Rabisu. Any idea about who this Rabisu character could be? I have my suspicions about the great scholar, Fazil Fahim. That fragile old man? The clues I have gathered tell me so. Suspicions. It could be. The House of Wisdom will be hosting a great symposium soon. An informal gathering of scholars. A lecture, refreshments, chatter. Even the great Arib will attend. Go, spy out this puzzle with care. Spy out this But puzzle don't with throw your care. blade at the symposium. We don't want to show our hand just yet. But if Eerst puzzle is informatie. guilty alone, then like a viper, strike. But you must be sure. Before I act, I will be sure. Eerst onderzoek, dan actie. Eerst onderzoek, dan actie. Mastermind in the shadows. Al-Rabisu. Oh, kijk, er gaan 2 clues. De clues van Ahmad en de clue van Al-Zarik gaan allebei naar Al-Rabisu. Waar wij nu naartoe gaan. Dat is 300 meter die kant op. Maar ik wil eigenlijk eerst hier wel eventjes kijken in de bureau voor meer contracts. Want dan kan ik die daarna nog doen, snap je? Snap je? Contracts are available on the board. Kijk, 1 contract is de Trade Delegate. Kijk, die pakken we even mee.
Hij heeft ook een praatdingetje boven zijn hoofd. Hello again, Tebed. Welcome. Do you have more questions? Sowieso. Nee, toch niet. Thank you, Tebed. That is all for now. The Great Symposium. Daar gaan wij naartoe. Laten we nog wat mesjes meenemen. Altijd handig. Kijk, plus 1 throwing knife. Is er nog een fast travel 300 meter dichterbij? Ja, die, maar goed, het scheelt niet heel veel. Dus dan gaan we maar gewoon erop af. The Great Symposium. Hier ligt gewoon geld naast deze man. Ik steel alles. The Great Symposium. Er staat dus, als wij weten dat hij een target is, dan moeten we hem pakken. Twijfelen we, dan moeten we hem niet pakken. Dat is wat hij zegt. Kan ik hier zomaar naar binnen? Ik denk het wel. The symposium should be here. Baghdad's brightest, sharing their wisdom. House of Wisdom, ja, ik ben hier al vaker geweest. En er is een symposium gaande. Hier is een man met wie je kan praten. Speak? Nee? Jawel, je moet voor hem staan. Pardon me. I am looking for the great scholar's lecture. Basil Fahim's lecture about the antediluvian antecedents of humanity will begin soon. In the meantime, please enjoy our ample stock of exquisite delicacies and tasty refreshments. Oké. Explore to find opportunities. Where is Arib al-Ma'muniya, the poet? Where is Arib al-Ma'muniya, the poet? Kan ik ook ergens zitten om op hun te eavesdroppen? Daar lijkt het niet op. Kan ik in het groepje gaan staan? Where is Arib al-Ma'muniya, the poet? Where is Arib al-Ma'muniya? Ja, ik weet het. Nee, ik moet ergens gaan zitten, anders kan ik niet eavesdroppen. Maar ik denk, dit is denk ik te ver weg, of niet? Ik kan hier niet eens gaan zitten. Where is Arib al-Ma'muniya? Ja, ik weet het wel. Ik moet... Oh, hier kan ik misschien gaan zitten, ja. Ja. Where is Arib? I hope to catch a whiff of her magnificent aura. So rare to see her outside of the round city. The beloved is in the garden, ruminating upon the perfection of nature. Oh, to be a flower held in her discerning hands, inspiring such languid verse. She must be the Al die criminelen waren fans van die poëet, hè? Hadden we in die boeken al gezien. Oh, perhaps she leads an exciting secret double life, slipping out of the palaces to find inspiration in common life. I doubt it. De poet Ari. Is resting in the eastern outer courtyard. Dat zou dan hier moeten zijn. Maar waar dan? Kan één kilo daar wat mee? Use of tools is not allowed. Maar denk ik hier de eastern outer courtyard. Dat is dan deze kant. Hier zou dan ergens die Arib moeten zijn. There is that poet, the bidler, Oh, deze. whose work keeps turning up in unexpected places. Ja. Spirit of the sands. Yes? Symmetry of sky and sea,
Zij is de Only poëet. in thine eye do these two planes meet. You have read my work. And who might you be? A lover of poetry, Zij nothing more. kijkt mij niet aan, is And zij of blind? order. Or should I say, chaos? I know only one living poet who loves chaos that much. Ali ibn Muhammad. Are you a fan of his pedestrian work? The rivalry between you two Ja, is wij legendary. kennen Ali natuurlijk wel. It enhances the craft. I cannot choose. You are most diplomatic. But I would rather seek inspiration among these lovely blooms. Good day. Zij wil niet met ons spreken, dat is wel duidelijk. Ode to al-Bahamut. Ja, dan moet ik toch weer naar binnen. Op zoek naar een andere opportunity. Al-Bahamut. Hey, Nine Fingers, over here. Hey, Nihal. I told you I'd see you around. Ja. Indeed. And what brings you back? I want to show you something. Onze oude jeugdvriendin heeft iets gevonden. Maar wat dan? These House of Wisdom boars collect the wildest trinkets and gadgets. Ik ben I hier ook have al been geweest. here before, Nihal. Ja. This is Ahmed ibn Musa's office. Have you been sneaking in there? Wat heb je gevonden, Nihal? Waar moet ik naar kijken? Ja, die unusual diagrams, maar die ken ik toch al? Ahmed and his brothers are capable of designing some fantastic devices. Not all of his ideas are that practical, I'm afraid. Don't be so smug. The world is full of wonders. Komt er een vrouw binnenlopen? It gives me a tingle down my spine. Like I'm nearing a cosmic secret. You read too much about magicians and lost cities buried beneath the dunes. You don't read enough. Perhaps there are other worlds, other people out among the stars. Nonsense. Flamingo verder. Meer is hier toch niet te vinden, lijkt het. Oh ja, wel hier nog een. Does this remind you of your nightmares? No. More like something from the Bimaristan. Or a training chart of the hidden ones. Ah, yes. The swift ways to kill silently. Death in seconds. Ja. Nog meer? Deze? This. I have seen this one before. Is Lijkt this een what beetje you op wanted to Dante's show me? Inferno. Yes. It reminded me of that object we found at the palace. What is it? A drawing from an ancient book. There is something you are not telling me. You do not want to know what happens behind closed doors. Why? Because you do not know either? Because, as Derwish says, sometimes it is better not to know the truth behind the things we must do. The truth, Basim, is that everything is here in front of you. But you refuse to look at it. This is about you. It has always been about you, ever since that night. I took an oath, Nihal, to leave my old life behind Ja, and we hebben walk een this oath. path of shadows. Afgenomen. And maybe someday you will find the light. But until then, I will walk behind you every step of the way to remind you not to forget who you are. Is that a threat? I do not know. Bedreiging. En nu?
En nu niks. Terug naar de ground floor. Hier is nog een praatman. Hunain, you should not be back so soon. I know. I'm still nervous, but I couldn't stay away from my books. I guess we must always do our duty. Hunain. Wada'an. Attention Symposium attendees. The great scholars lecture will begin after the short delay. Meanwhile, enjoy our bout. Hij zegt, het gaat zo beginnen. Hier is nog een The praatman. astronomer might be one of them, though I doubt it. Sayyidi, I am honored to make your acquaintance. Good to see more young people enjoying the House of Wisdom. Do you think the great scholar will give a good lecture? Do not waste time listening to his nonsense. I have written many more edifying and practical books instead. On which topics? I have written extensively about sundials, astrolabes, stars and planets, and the circumference of the Earth. Fascinating, Sayyidi. I shall read more of your work soon. Wada'an. Hij zegt dat die gast die wij zoeken een oplichter is. Sounds like the lecture is about to begin. I should return to the Kahraman. Gaan we beginnen? Pardon me. Is Fazil Fahim's lecture ready to begin? Indeed it is. Head inside if you please. Oh, we mogen gewoon naar binnen. Welcome, one and all, to the House of Wisdom, center of learning in Baghdad, indeed, of the entire world. I am Fazil Fahim al-Kimsa, first scholar of the House of Wisdom, wisest of the wise. Today, I Maar will is niet shock you bescheiden. with what may sound like outrageous blasphemies. Do not fear, good people. Though I am old, my mind remains sharp as steel. Today I speak of mysteries, of creatures from the antediluvian age. Do not the ancient prophets tell us about giants from before the flood who forsook Allah and worshipped false idols? Is it not possible these giants built marvels, works of wondrous power, now lost to us? Oeh. Zahra and Hassan are both dead, slain by an assassin's blade. They're dead. Sayyidi, I urge you to hide until it's safe. Apologies, people, but our lecture has concluded. Please, feel free to explore the House of Wisdom's many fine chambers. Ah. Wij zijn gespot. Of wij zijn niet gespot, maar You onze call daden yourself zijn a gespot. great scholar, Fazil. The Great Scholar. You who burn books and hope the smoke will hide your crimes. How many did you sacrifice in your search for knowledge? How many did you use, damage, and discard in the name of discovery? Now you hide within the House of Wisdom. The house you led astray. But I will find you. And I will exact justice for every soul you savaged for your great work. En zo weten wij wie onze target is. Fazil, the Great Scholar. Die zich ergens verstopt heeft in de House of Wisdom. It is true. Fazil leads the order in Abbasiyah. I need to hunt him down. Fazil leads the order. The old fraud Fazil. Eavesdrop, dat kunnen wij. See the powerful terror on the great scholar's face. You look like somebody about to get a skull break. How exciting. What do you think frightened the great scholar? The old fool must have imagined one of his antediluvian creatures. He's an absolute disgrace. But where did he run off to? There's rumors of hidden passages beneath the house. Hidden of Wisdom. passages. Maybe he hid down there. I have heard the rooftop gardener mention these places, yes. What a colorful detail to include in my verse. The scholar. Rooftop finds secret gardener. tunnels fled.
chased by delusions of deities who want him dead. The rooftop gardener. I need your eyes, my friend. The gardener on the roof may have basement access. Dan zullen wij eerst het dak op moeten. Waar ik waarschijnlijk niet zomaar mag komen. Looks clear. I can use my weapons again if needed. Combat permitted. Dit ziet er beklimbaar uit. Dit is op zich wel bijzonder, want ik ben hier op het dak al geweest. In een eerder deel. Waar ik nu naartoe loop, daar ben ik al geweest. Dus de vraag is inderdaad... Kan ik hier ergens veilig omhoog? Staat inderdaad combat permitted. I better not use my weapons here. Hier kan ik naar boven. Dit is de verkeerde knop. The gardener on the roof may have the key. Er zijn ook guards. Got that one on the side from the last action. Het is hier druk. Kan ik hem naar beneden lokken met een fluitje? What's happening? Ja. Right. What? What was that? What? Kijk, dan maken we even de doorgang vrij. Keep to the roof, I say. Plenty of work to do up here. Safer too. Avoid dark hallways, especially after the murder in the library. What's this place coming to? Murder in the library. Basement. Makes my stomach crawl to hear such pain. Twee vijanden hier actief. Als die gardener nou ook nog deze kant op komt, dan kan ik hem hier gewoon pickpocketen. I've been watching the Amir's head. Cocky kid from spearwork. It's really good. I think I've picked up a thing or two.
You know, I never did find that leather man you mentioned. Ik denk dat ik toch eerst die guard zal uitschakelen. How the mighty have fallen. Kijk, hij komt toch onderzoek doen. Zie je? Nothing. Kan ik ze allebei uitschakelen? Dan hebben we alleen de gardener nog over. Die geen vijand is. Wait, what? Zie je? Keep to the roof, I say. Plenty of work to do up here. Safer too. Avoid dark hallways, especially after the murder in the library. This key could be useful. And those screams from the basement. Makes my stomach crawl to hear such pain. Screams from the basement. Dat klinkt dan weer niet heel uitnodigend. Maar goed, aan de andere kant. Het is misschien wel wat het is. I better not use my weapons here. Kijk, hier in het Symposium hoef ik mijn wapens niet te gebruiken. Ik heb nu een key to the basement gevonden. Pardon me, but I heard a rumor about a hidden basement beneath the House of Wisdom. A secret basement? You must be joking. No, not at all. Surely, such a large building must have basements Precies. and cellars to store books and inks. I'm aware of no such location on these premises. Misschien als we hem omkopen. Perhaps a little token of my appreciation will jog your memory. Most generous. Murders, mayhem, and bonfires. It's time for me to depart the House of Wisdom. Father has a fine carpet shop in Samara. He always wanted me to take up the family trade. A wise choice. Now, about any hidden cellars. Oh, yes, of course, forgive me. Now that you mention it, there is a basement hatch in the northwest courtyard. Thank you. Nou, denk je wel. There is a basement hatch in the northwest courtyard. En heb jij nog wat te vertellen? Gatekeeper, let me pass. Those who came before are. What are you talking about? Those who came before are. Let me get back to you. I've lost Fossil's greatest work. Oké. Dus wij weten... Die kan ik nog afluisteren. Ik zeg wij weten helemaal niks. Looks clear. I can use my weapons again if needed. Nee, sorry. Ja, rustig joh. Ik moet hier gewoon een trapje op. Ik zit helemaal moeilijk te doen met omwegen. Ik kan hier gewoon naar boven. I've lost Fossil's greatest work. Kan ik hem eavesdroppen? Dat staat er wel, maar... Eavesdrop on the distraught librarian. Zou dan hier moeten kunnen. Maar dat kan niet. Waarom niet? Weet ik niet. Omdat die man daarboven nog naar mij op zoek is. Ah.
Omdat die man daarboven nog naar mij op zoek is, kan ik nu niet deze man eavesdroppen. Oké. I better not use my weapons here. Nee, dat lijkt me verstandig. Ja, hij zegt Northwest Courtyard. Het zou hier zijn. Hier zou een basement entry moeten zijn. Ergens. Die wij niet weten. Guide me, Enkidu. Kan Enkidu mij leiden tot iets? Nee. De Western Outer Courtyard. Kijkend op de map. Ja, dat zou dan toch hier moeten zijn. Ergens hier zou een basement entrance moeten zijn. This looks like a hidden entrance. Hier zo. Daar heb ik toevallig een sleutel van. Looks clear. I can use my weapons. Het is toevallig ook bijzonder donker hier. We leggen hem lekker in de cel. Daar is nog een guard. Kan ik hier naartoe lokken? Hallo. Ik kan die gasten allemaal in verschillende cellen leggen. Dit lijkt inderdaad wel een vluchtroute. I better not use my weapons here. Het is dan aannemelijk. Dat hij hier uit is gekomen. Zie je dat? Hier is echt een speciale route, maar hij is hier beneden. Volgens mijn targeting system. Fazil the Great Scholar is in de kelder. Lijkt het in elk geval. Best be thorough. Hey, what? Nobody's putting me in that thing. Not ever. Don't worry.
We've got plenty of volunteers. You can pull my teeth out with hot iron before you get me in there. What are you writing? What was that? Ja. Nou ontploft er in één keer een vaasje, hè? En wat is nu jullie plan? Tegen ontplofvaasjes? Of hebben jullie daar geen plan tegen? And now you rest. Where are you? Gone. Hey, you must be anonymous. Dat ben ik nu. Of ben ik nou niet anonymous? Ja, omdat die man daarboven gebukt is. Ah. Nu kan ik niet verder, omdat die man daarboven op het dak gebukt is. Lekker hoor. I better not use my weapons here. Omdat die man op het dak gebeurd is, kan ik niet verder nu. Moet ik dat eerst oplossen? Zo vervelend. Zie je dat? Die man op het dak is gebukt. Die target mij. I better not use my weapons here. You there, halt! En daardoor kan ik niet verder. Er staan hier 3 vijanden. Moet ik die dan alle 3 eerst uitschakelen? Dat kan wel. You are sure it was a jitney with huge bags of gold? Komt hij deze kant op? Ja. Omdat deze ene man hier gebukt is, kan ik die missie niet afronden. Dat is wel vervelend. It was your time. Dat betekent dan dat het nu wel zou moeten kunnen. Moeten we die tuinen weer in? I better not use my weapons here. Dit gaat me misschien wat falling damage opleveren? Nee, niet eens. Fazil the Great Scholar. Nou, kom op. Ja, dit ben ik allemaal al doorlopen.
You must be anonymous. Ja, dat ben ik nu. Nee, klinkt niet goed hier. Hier wordt iets gedaan met mensen. There is a deep wrongness here. A reek of rot and iron. Those robes might help me get closer to Fazil. Door barred. Open door. What have they done to these people? Ik moet me omkleden. Poor guy will not need this anymore. This should help me blend in. Nu ben ik verkleed als een slaaf. A disguise can help you avoid detection in certain locations, as long as you keep a low profile. White patient robe. Please, take me back there. I don't belong here. Where is my robe? Ik kan met hem praten misschien, deze man? Next subject! In here, now! Ja, ik mag naar binnen. There are horrors here, but the most terrifying thing is that Horrors? I've seen it all before. Somehow. Who dares meddle with my kind work? Killing my allies and spoiling my lecture. It's an outrage. It looks like the handiwork of a trained assassin. Must be some faction in the Round City. Or one of those jealous broods in Shanqi. Ik moet deze man volgen. These killings were too subtle for mercenaries. No matter. Once I understand how the mechanism works, I will prove myself to Al-Bahamud. Hij is dus niet Al-Bahamud. In here, Lackwit. Participate in the ritual. You are new, aren't you? I don't recognize you. They promised you gold when you volunteered, yes? No matter. What you are about to behold surpasses all worldly riches. Don't be afraid. Are you afraid? Wat gaat hier gebeuren? This is my great work. I call it Arua. It will take you on a journey to another realm. Why did the first ones leave this world behind filled with fools, I wonder? And make so few of me? We call this the House of Wisdom, but its foundations are unsound. Unsound. For beneath the House of Wisdom lies the Dungeon of Ignorance. And upon such dark secrets we build our philosophies. Science is the noblest purpose. Knowledge is the greatest power. No. No. Then what? Justice. Lekker hoor. In een ritueel. May be the place. It may be here where lies absolute knowledge. It is not how I remember it. Behind the doors, it looked brighter. But in the end,
All we see is darkness. Dan is natuurlijk de vraag, hoe ga ik hier nou wegkomen? En die Jinni van de dromen, die is er ook nog. Die grote nachtmerrie. Get back to Tibet. Die man ligt hier. Alle soldaten zijn weg die deel hadden genomen in het ritueel. Leave the House of Wisdom. Heel veel geld, the path ahead, briefjes, documenten. The scholar's notes. He believes in these ancient beings, the masters of memory. The masters of memory. Yours in the order, Al-Ghul. Die hebben wij al uitgeschakeld, Al-Ghul. Visit the Abbasiya Bureau. We moeten terug naar Tabid. En dat kunnen we natuurlijk wel fast travelen, denk ik. Ja. Kunnen we inderdaad wel fast travelen. En blijkbaar is in slavenkleren lopen nu mijn ding. Tot ik iets anders heb. Asim, to the roof. To the roof. Nee, to the bureau. Basim ibn Ishaq. How did you find this place? Easy. I just followed the trails of blood. You should not be here. Do you talk to him? Sometimes. Yes. But he does not answer. I do. We have drifted apart since that day. Zij wil ook ingelijfd worden. But what we have seen back at the palace. This light. These sounds. We cannot have possibly forgotten. Unlike you, Nihal, I keep the past in the past. You call yesterday the past? And this Jinni of yours. This repulsive shadow that crushes your chest. Has it crawled back into the past too? No. It is still here. Sometimes, even in the day, I feel its breath on my neck. The nightmare invades the real world. Or has always been part of it. This is part of your reality, Basim. I am a part of your reality too. I am your past. Tell me, will you leave me there? In the dark corners of your memory? I will not. Als hier een keuzemoment had geweest, had ik ja gezegd. Now, if you could invent a mechanical rug sweeper. Basim. It is done. And how did it all play out? I'm afraid this is a tale for another day. We will save it for one of our campfires. You have done well, my friend.
Better get back to my work. You know how easily I get bored. Thank you for what you did, Basim. Graag gedaan hoor. It is the truth. You have done well. One last thing. Arib, was she involved? Not that I know. But we must remain vigilant. Hij is natuurlijk fan van Arib, hè? Even weer de rust zoeken en vinden. En zo krijgen wij weer een rank erbij. Een upgrade schematic. Een disciple talisman. Kijk eens, een nieuwe outfit dye. Nieuw kostuum. The cards will not be fooled. Nee, ik ga gewoon lekker weer mijn oude, vertrouwde talisman ding aandoen. Een nieuwe upgrade schematic. Ik heb heel veel skill points. Heel veel. Ja, extra tools. Die gebruik ik toch niet. Zo. En ook weer wat codex dingen. We hebben Arib ontmoet. We hebben een disguise ontdekt hoe dat werkt. En daarmee is dit onderzoek ten einde. Krijgen we gelijk de vervolgvraag. Zijn er nieuwe contracten? Nee. Dat betekent dat wij 1 contract te gaan hebben. We konden nog een upgrade doen. Well met. Well met. Nice to see you. Upgrade or reset If you can improve this in any way. Be my guest. Kijk. Throwing knife bijvoorbeeld kan ik upgraden. Kijk. Kijk. Nee. Dit. Ja, dat vind ik wel een goeie. Dan denk ik de smokebom. Kan ik een level 3 van unlocken. Zo. Die je unlockt. Ja, dat zijn allemaal dingen die ik toch vergeet om te gebruiken. Kan ik mensen in slaap brengen. Dat is allemaal hartstikke leuk. Daar hebben we effectief niet zo heel veel aan. Is that it? Ja, dat is het. Dan gaan we hier afronden. En dan gaan we in de volgende video die ene contract doen die we nog gekregen hebben. Dat vind ik wel een goeie. Dus graag weer tot dan.